Kaaleeraq Falksen Rafael Efraimsenilu Nuummeersut aaffarmi qanga susoqartarneranik oqalualaarfiginiarluta Nuup Kangerluani Ilulialimmiittumi Iqalunnukalerput. Septembarip ulluisa aallaqqaataanit ullullu qulit piffissaralugit Iqalunnit aallaaveqarluta oqalualaassarsiornitsinni silamik iluatsitsivallaanngilagut. Anorlinngikkaluarpoq qaqqalli putsumit poorsimajuarmata silagissitseeqqaartarpugut. Timaaliarattami siunniussatta ilaat Narsalinnguup qangattarsuat tikinngitsoorparput, tappavani timaani aallarnitsinnit ullut tallimassaanni qaqqat pujortarmata tammarfiusinnaallutik. Tupeqarpugut pingasunik taquarpugullu. Siutivullu isivullu naammanngimmata assiliiveqarpugut. Puijunngilagullu pingaarnerpaat puaat niullu pisulluaatissat. Aamma iluatseriarlugu anoraasuugaluarami tamanna. Imertortarami. Aamma tassa isumannaarlugu ajunnginnerusumik. Unnavianngilaq. Iterpugut aallarniaraluartallu aamma naatsorsulerlugu. Neriuppugut ullut ilaa pitsanngoriarpat. Tunumut aallassalluta tassa. Pisorujussuuvoq Tunummut. Immaqa arpattoqavinnaviarsimanngilagut. Aa, taakku illillu. Ullaarmi massakkut qanoq innerusuit? Putseqaluttuinnavikkami tassa. Kiisa eqaluaqquassuarput. Aaku arfininngornersiortut silagissitsiillutik ullorlu taanna tiffartinngitsoorpugut. Uanga aamma tamaanaannginnama. Alianaarumaniarlugu sila singarilivippaatigut. Qummukalerut atugassat? Nuna isuutannera takoreersoq. Ima nuna ajunngippoq. Ajunngippallaanngikkoq qanoq. Inuk tikeqqisarigut. Taanna. Qanoq tamakkusuut. Tassami atussavakkami. Paarmat. Ai, ai, una, no. Tamaaruat. Ja, ikisimakkua anarpiaqqami. Silagissitsiilluta tupertorfitta siulliup eqqaa pisuluffigaarput. Nuna isuguutappoq qalipaatigilluni naasorpassuaqaramimi uumasullumi sumi tamaaniipput. Tassa aqqutit aamma arlariugamik pavunga ingerlaniaraanni avannatsinni kuussuaq taamanna. Aamma qanna. Qaninnerusagut tamakkua tamarmik aamma tiffarterfiusarput. Aap, tassa Iqalunninngaanniit Tunummukorpugut maannakkuassuaatigut. Aamma Iqalunninngaanniit Qoorsuarmut. Qoorsuarmut pisarparput. Iqaluit quassuaatigut Tunummukarfiata kujataani. Iluliumanersuaq tappavunga Qoorsuaq tasoq. Taanna uanga aqqutigikkulavallaanngilara misillernartuugami. Aqquteqarami avammukarluni nammangaatsiarluni tamaviaalaarnartumik. Taamaattumik kiatsinnerat nalaani aqqutigissallugu ippernaat nalaani imaat. Nuannerskipigallartarama artorsarluni. Tassa aamma aajuna avannannguatsinni Sangujaannguit. Tassanngaanniit aamma tappavunga Tunummut kujaqqullugu. Iqaluit quassuaa avannarleq, aqutaa avannarleq. Tiikkiartuaarlugu puunnartarpugut. Umiivinnguaninnga-, Sangujaannguaninngaanniit. Aamma Umiivinnguaninngaanniit Kuussuup akuaninngaanniit aamma tassa tappavunga tunummut. Tamaavimmik suna tamarmi aaffaavoq kisianni aallaaveqartoq tassami. Taaguutilinnik soorlu Sangujaannguit, Eqaluit, Igasoq. Tassa tamaavimmik tunummukarfiupput. Uanga tassa tamaasa misilittarlugit tunummukarfigisarnikuuakkanga. Tassami arlaqarluta ilaanni ikittunnguit ilaanni amerlanerulluta taakkua Ilulissanimminngaanniit Ujarassuit tungaanut. Aqqutaa, tassa aaffat tunummukartarfiit ajornartorsiorfissaqanngillat. Ingammik nunataa ilikkaraanni tassa ugguuna aqqutiginneruvoq ingerlavigissavarput. Avammut, ingammik avammukaleraangat ima attataqaleraangatta aqqutiginnersiorluta ingerlasarpugut. Tamassuma nunataa marraavoq, taamaammat nuna imartaa isortoq. Qanga aavartut tamassa tiffartissallutik aqqutaat, taamani aavartarallarmata kalaalivittut. Inuppassuusaratta. Ataatsimut uagut tassa qaamasuliaq ilanngullugu tikeqqami. Imaattoq Ujarassuit timaani. Qaamasuliat tappavungalu Ujarassuit timaaliat. Tupisisamaratta. Tikeqqami unnuisut. Arnarpassuit, anguterparpassuit, qaannat. Qaannat taamani arfiniliunnguatsiavipput eqqaamanerlunngikkukku. Tassa kingorna ikiliartortut sisamaannaasilerput. Ataatsimut ullaakkut kisikkatsigit ilakinalumaani kisipput. 46. Qaamasuliat avissaartinnatik tassani tikeqqami unnuipput inuit 46 tupisisamat. Ila tupingaatsiakasiugamimmi 46 tamarmik tupermiipput. Kisianni tassa qimappagut. Taakku avannamut aallartut qaamasuliat uagut tunumut aallarpugut tassa. Timaalianik pisarpaat, Ujarassuarninngaanniit timaaliat. Tarngup nunaatigut tappavunga. Tasersuit kangeqqullugit. Ilai tarsartuumut. Ilai suli ungasinnerusumut tarsartuut avannaanut qaqulluitumut. Aajinneralakasinngortarpoq kilunngaat. Tassa tasersuakka aamma ornittagaq. Inuppassuusarput. Inuppassuarnik pisartarlutik. Tassa taakkua taamanikkut aalajangersimasut. Inatsiseqarami taamanili uagut tuttunniartunik ilanngukkattali. Arnartaqanngitsut sisamat. Tassa arnartatik. Naatsorsuullugit amerliartortarput taamaaqatiminnik. Issorsuussat. Soorlu marluusut pingasuusut naatsorsuutigineqarnerat. Taamaakkami tassa tuttunarmattooriarlugu pisassat pisaralugu panersiisaramik ulluni ilaanni perlortariartut kinguaattoortarput. Tassa tamatigut qulingattaqaangernerani Ujarassuarnik tikittarput aamma maanga. Imaattoq. Uummannarmiut oqalualaartarnerani uanga Uummannamut pinngikkallarama. Tamaanaarsimagami. Tassuuna. Tassani tikeqqaveqarlutik. Arlaliullutik Kapisillimmiunut ilaqartut. Imammullu tigisimapput paarngaasassimavoq assut taamanikkut tamanna. Allatulli ajornartumik arnat pisinnaanerat umiaasaaqqamik Innajuattumut. Innajuattut Tuapaatsiaq Kangilliit Killiit eqqaani aalisariartartut tilimmukarnerani. Ulimmukarneranilu. Atsiaq ilummukartartut ilinnaani taanna. Tassuma Marrarsinnarnippallaarnera tigalugu unitseeqqaartarluni nuniallutillu. Soorlu tamanna imaattortinnagu. Kigutaarnani paarnanillu naggorissinnagu tamakku arnaqimmat atatut pisinnaanerit. Taamaalillutik piniussuusarsimapput. Tamakku aana. Ja. Jaana. Aamakku. Topoqalualaassu. Orsunissimasup. Taavalu taakku aappalaartumik nerpiliugami. Qaqqummik pisa. Tamakku tassa. Tuut ikumaartoq orsorniaruk. Taap, ima. Talertiaq taakku. Taakku mamartuneqartut. Iffialerlugit, immaqaluunniit kalaallit kaagilerlugit. Ii. Tassa ilannguarpoq aana. Eqqaakusuttalereerma. Kapilerniartut tunulerlugu. Qujan. Taava tassa ulloq ilannguaq ujuissooq. Tikeqqaarattami aamma kaffissaqarluta ila nalunngilarput. Kaffiuteqarukku Nuummut uterumaarpugut. Ja. Nerisassalissuup ippassaq aamma qaluttoreeratut. Qalunnialaareerat qaluttorsat. Ullumikkut pikkunaq. Silamukaaraluarami orpik akornanni immaqa aquuttoq. Taakani qinnguusaani arnaatungaaniikkaluarami. Taakku. Taakku. Igaavi tunnorasaat. Igaavi tunnorasaat. Aajuna sakiassuit nuisapput. Piaralugu nuisatikkakka imaattoq tunnuaq uuppallaaqqunagu. Orsorsinnilluarniassammat. Sinnattorunnartua. Alianaalluinnarpoq ikumatitsilluni. Kisianni ilumasussanngilasi uanga ikumatitseqqissasunga. Kusatsinni saperami. Ajoraluartumik. Imaatassaq. Naamik aleq. Allunaaq. Aamma ataasiarlutik tassani quianartoqarpoq, nuliarigaluarmat oqalualaariarpara imaattoq. Tassa arnaannaviullu utoqqartaqartut maaniittup mingiortipiipa ajunngikkallarmat. Aasigut takanunnassallugit, Nuuaarsunnguamulluunniit tamarmiullutik silavassallutik. Ualimut ulilerput ilummukarniarlutik, nuniagiarniarlutik. Ullaatungaalaraannguaq igissimagami. Taava ilimagiualerlugit tikiniarfiteqaanngilermat. Sunaaffa ania. Anikuloortuaa isumassaalerluni ilani qimaannarlugit tamaanga pajukkai. Taava nuannaajallassimagami assut umiaasumik issuaateriaralugit takanna. Pitunnaguluunniit pissigaasimagami tunummut. Maliannap isumannaarniarsimagamiuk taanna imaattoq. Umiaasaq. Pitoriarlugu qaa aanpiit aappalaajugalugu nulia. Illit pisinnaavutit akiniakkit aamma isumagissavaatigut. Uimigut qajaa ornikkaa tassa meeqqat immaqa ilissi. Tunummut aallaartusilu. Taamalu qannguinnarsuuvoq. Akivai. Nillerpallallarmanga qiviariallaramik talinngut akissusii. Taavaanagu tunummut niveraluttuartoq. Sunaaffagooq. Ima. Tamakkanngussaagami taamanikkut patroni imaattoq. Pitsaasumik immertakkat nammineq immikkat. Uunga nalullugu qunugalugu. Qanormaa tunersumminut aallaassuup eqqua, aallaat timmiarsuit eqqua teriarlugu. Nusussimaami arnalilluni, anersaana ajulerluni. Arnapilussuami taanna. Tassagu tunummut arpaliut, aammagu uitsatilerput. Qaa illit anersaartinniarni. Ila tassami quianartoqartarami aamma. Kiisami silagissivoq tikinnitsinnit ullut pingajussaanni. Tupertorfissap tullianut aporfimmut tiffarterpugut. Tasama Innajuattoq. Tamassalu ilulialik imartaalu isortuinnaq. Qinnguaniippoq kuussuaq Tasersuarmeersoq. Aamanna Sangujaannguit, tamassa qangarsuaaniilli kalaallit Qoorngumeersut, Kapisilimmeersut, Uummannameersut, Saarlumeersut Nuummeersullu aavartillutik aqqussuat. Tuttuusangaarami tamanna. Ataani taama ingasatsigisut. Tamanna suatungerpulluunniit takussaaq. Taanna tarsiallattaaginnaq aamma kummukalerpoq. Nassut eqeersiissangajunnaaraangatta. Ualassoq. Ualassallu. Ulloq timmukaqqaarfitsinni ualiartornerani qulisimaqqilerpoq sialorujoqqilerlunilu. Quassukkatigoortarpugut pisuffigiuminartukkut. Ippernaqanngilaq unnaalereqanngingajapporlu. Eqqaamanertunngikkukku ullut pingasut pingajuanut tikittarparput. Aammami imaakkami Tunummukaraangatta, siumorsuinnarnik ajoratta soorlu ingerlaannavilluta, nerisassarsiorniartuartariaqartaratta avissaartarluta naapiffissarput aalajangerlugu uani qaqqartami naapissaagut. Soorlu taamatut naapereeraangat susoqarsimanngikkaat ingerlaqqilluta ilimanartik tikikkaangatsigu aamma tassa taamatut ingerlaartaratta. Taamaakkami ullut arlaqartarput imaattoq. Ilaanni uniariarluta aamma alakkarterisarluta. Taamaakkami Narsalinnguup qanittarsuaq tassa ullut pingasut ornikajuttarparput Iqaluit tupeqarfianinngaanniit. Tamassa tupertorfissatta aappaa aporfimmi. Aqaguani timmukaqqissaagut, maanili qasuersaaqqaassagatta. Qanga tamaani tupertortarsimapput timaaliat. Maanittaaq angisumik ataaseqarpugut utimut aqqusaagassatsinnik. Naamik manngermiunerpoq. Aporfimmi ualiartornerani seqinnilertarpoq siallilertarlunilu. Unnummut tuttutussagatta tuttunniaqqaarallarpugut. Taamaannikkut qinnguuttama nuannarisuugamikkit. Ullumi ujakkariartunnginnatsigu tamaaniinnaq. Tamakku majuutereerput. Qaassamik nuummi. Norrarminngaanniit aallartikkutta norraap sartikulavaa qitorngaa tassami. Norraq taava tuttuaaq. Tuttuaqqat angajulliaq. tuttuaranngilaq. Ja, soorlu aqqit assigiinngitsut norraatsut, nukatukkat, nukatugarsuit, angisut. Taakkua tuttut angutivissat taamatut taaguuteqartut titaasartut uagut taama taagorpagut. Arnavissat imaat, siornalisaat, arnaviaaqqami tusaqaraangat siornalisaat, tassa paasiinnartarparput uagut immaqa ilisaasimasaqatigiit. Tassa imaat, arnaviaasaq ila norraatsuaq, imaat, siornalisaat. Taava ilai naluanngitsumik ernisuitsuusaramik. Kulavaat tamakku tuttut arnavissat. Norraatsoqartarpoq. Akuttusuunik. Pitsaasunik tuttunik qanga. Maannakkumullu taamaattoqartassaasooq. Imaat taaguut taakkua tassa norraatsuminngaanniit kulava norraatsoq. Taamatut taakku arnavissat taaguuteqarput. Nej, una issuttileraluara. Una uani immaqa killinganiissimavoq. Ja. Ja, ja. Amia piinnaq. Joo. Peeqqariarlugu tunuit takussagatsigit. Tunuit takuarlugu tunuit peerlugu. Oqaatigissaaqqiat. Uutassami mamarnerpiaamik majussilluta. Imaaseriarami ila taava uanga. Ataataqarpoq. Iluilu. Suutigalugu iluartoq. Aamma uaniippoq usi. Savi. Savi, aa. Suutissaq. Nangaatsigut tassa. Nukillaanganarluartarami. Saanaani. Aa, tukusinnaartunnui. Ii, allaqutai. Aa. Aa, tassunga taamaat. Kiinsu. Kiinsu. Tunnu pisuupi. Unngilluinnarpoq. Tunnulerus. Allequtaavaa. Sisoorarniaruma peertalaartumik piagunngilaq. Uani pissanganarpoq unioqinaakku. Imminut pissangattaarlugu. Qasseriarlugu teqquppit? Siullermik aassaaginnarlugu aqullarpoq. Uumariarmagit avaariarlunga. Maani siataatigut illuinnavianngimmat angissutaa. Nuliagut Kalerrikkut tunnulippugut. Tulluutillit. Aamma massakkut imaattoortuunniarukuluaruk. Kisianni maqaluunniit annermik. Maq. Maq. Torujuuq. Annuk taarsilaalerluni. Igakilliga. Kaatoorlugu tassami tamoor. Taamani 50-ikkut, 50-imi, nujuutit eqqussaammatali. Taakkua tuttunnguagut naalliuttanngoramik. Ilitsoqqusaannginnamikku kumillutik. Imaattoq kumaqanngilluinnartuugaluarami. Tassa amii kiggeqanngilluinnaraluarami. Kisianni Taava Norgeminngaanniit, Norgeminngaanniussaa eqqunneqarmatalu itinnaatut tuliaammat. Erniinnarlugit Nuup Kangerluani tuttut ukiut ataaseq marluk immaqa qaangiutiinnartut nallinnarsiartuluamik. Ima. Eqqissiviitsutut ilillutik. Tassa kuminnaq, tagiunneq, neqqarissertik, suli nuna taannaaniartoq, nerrivitsik. Allanngorlugu. Imaattoq. Inuusaasertik allanngorlugu. Soorlu. Neqi ilaanni malugusarparput. Uagut tuttuartuusugut. Ilaanni tuttutikki tassa qanganitsat. Kisianni ilaanni maannakkut tuttut ilaanerigaluarlugu. Tuttusunneqassanatik tipeqanngitsuttut. Tassami tipigissuseqanngitsut imaluunniit. Soorlumi sarajattutut ittut neqai. Tassami salukkaangami suulluunniit sarajattunik pigisaqartarami. Tassa aamma tuttut maannakkut taamaalipput. Neqqarissupilussuit neriaraluarlugit tuttusunninnerit allat. Ilaa tuttusunneqanngitsut. Tassa maannakkut amerlingaarami taamaalipput. Soorlu uanga Tuluumukarnitsinni ima takusartakkagut tamakku tuttuaqqat. Qangaappa takuinnarluta qimaanngaartussaagaluit uteqattaarfigiuarpaatigut. Tassa oqartannaartut akusaavallaaleqigami imaattoq. Maani Norgekkunni isiginnaartarlugit tuttut inunnik assartortut qamuserlutik. Immaqa uagut tuttutsinni allaannipilussuarnik neqeqaramik. Malussartartugulli nerisat tungaasigut aamma nerisuusariuartorlugit maannakkut ilaa malunnartarpoq. Tuttusunneqanngitsut. Imaassinnaavoq saattortuut aamma anguinnaq, taama ingerlassuarnik. Aqagu silageri. Tassa. Uanga aqqusaartussaapput pikaniippoq. Ja, pikaniippoq. Aqaguani timmukaqqippugut assiliisoq Aatu, uanga Kaaleerarlu ilisimasortaliullugu. Alaaffeeraq peqqiilliormat aporfimmut qimaannarlugu. Sila ajunngippat aqagu tikinniagarput Narsalinnguup qangattarsua siunniupparput. Tamanna aqqut Kaaleeqqap qanga aqqutigisarsimavaattaaq. Qangattat tassaapput qanga kalaallit aavartillutik unnuiffigisartagaat. Taamani tupit ikumasartullu eqqarsaatigineqanngikkallarmata. Taaguuterpassuusinik suusarput. Anarnitsoq qangattaa tassa tamakku aamma tappavani taassuma kingorliulluni innaarsualussuit qangattarsuusi. Taama tassa, taanna taaguut qangattarsuaqartarput. Taamatut taaguut. Soorlu qangattaannaalluni. Sumiluunniit angalalluni. Siumugassaasarpoq qangattarpassuit. Kisianni soorunami nuna ingammik aqqanalugaanni qanoq taaguutilernartoq kisianni tassa paasisarpagut, ukiuni paasisarpagut allialersugaasarput ujaqqanillu imaattoqartartut, ungaloqartartut. Tassa imaattarpoq uagut angumerisagut imaattarput soorlu ujara ammaannartikikkaanni taamaattoqarpat, imaattunik allianik nutaanngitsunik. Tassa paasisarparput qangali inaasarsimasoq. Taamaattumik inigissagaangatsigit taakkua ujaqqat ilaartugit avaalaqissanik eqqaaqisussaarippat imaluunniit issutinik, bankutinik, ungaloorlugit sumi anorlernerani ajoqutaralugu oqquartunngortittarpugut. Taama tupeqarnani angalalluni taamatut inuuneqartarpoq qanga. Taava tuilakkallarmat. Taama takunnikkaangat. Aqqutissaq misissoqqaqqissaarlugu sumitungaanut anoraqqissaaq. Tamanna. Nuannersorujussuaq tikipparput. Suli nuannequtaavoq tassa ukiut arlalippassuit. Tassa eqqaamajunnaarpara ukiut qasserpiaat matuma siornatigut tamanna angusimagakku. Tappana isigisarput qanoq taaguuteqarpa? Tassa tappana isigisarput una Qaqqaaqqissaq avannarleq. Innaarsualuit, qangattarpaaluit avannarliat. Ujarattuup alannguani aajuna kujatitsinni Kuassugarsuaq ungalleq. Aakana aallarteriaa Ujarattooq, Ujarattuumik pisarpaa. Tassa taanna Ujarattooq Kuassugarujussuugami pavungarsuaq. Qangatta pingaartut, Narsalinnguup qangattarsuakkut tamakkua tassa. Naalugialinnguup qangattarsuit. Naalugialinnguup nuugaasarsuakkut Tupersuit. Tassa tamakkua angujussuassagaluarput aqagu takussoorpummi imaassinnaavoq arlaat angugipput. Thanks. Tassa aqqusinitoqannguaq tamanna. Ippassarli eqalunneernitsinnit quassukkatigoortareerluta nunami pisukkuminartutiguulerpugut. Tuttuisappoq, qangarsuaanilli tamanna aqqutaasoq nalunanngilaq. Tassa ataasiinnaanngitsunik angallavigisartakkatsinni siumortarpagut, ujaqqat akuttunngitsut aqqutaani. Ingammik aqqulluttut tikikkaanni ujaqqat nappaajortorneqartarsimapput. Taava misissortuut paasinartarpoq. Ukua atuarlugu ujaqqat ingerlassaasi. Tassa ornittarlugit. Tassa taamaat ilumuuipput taanna. Maattoq. Nappaasarsimapput siuligut. Aqqulluttukkut ingammik. Manna aqqutigisaat akuttunerusarpoq. Tamakkunani tupeqarsimaguni tupeqarfii ilaa. Tupi naamik. Taava eqqaaniittarput ujaqqat tuttut amii panersiassat, maminngeqallinngorlugit panersiassat ujarannguanik perortorneqartarput. Nunap timaaliarpugut, aatsaat tassani oqaaseq ilumoorpoq. Nunap timaanut ingerlaarpugut massakkut. Ukiut ima 50 sinneqassapput kingullermik tamaanaarpunga. Taavalu uunga eqqaasat amerliartulerput. Takortuukkallu. Takortoortakkakkalu. Ilumut qaffakkiartulerput. Aamma pissutaat nuna tikeriaratsigu. Taamanikkut angallavigisartagarput. Tassa. Anoreqassallungaluunniit naluara. Taamani pissatsikkiartulerata pisoqaliartulernissapput. Uanga ilimaginngilaq aamma takorloorsimanngisaannaraluarpara taama pisoqalitsigalugu maaniinnissaq. Aaffarmit oqalualaat immikkoortuisa aappaanni timmut killiffipput utimullu apuunnerput takuneqarsinnaassaaq.